بخير السلام عليكم. الوغ باش نحل لكم الميكرو. تسمع فيا ولا؟ وي مسيو سيفا نسمع فيك. تسمع فيا مهدي باهي فهميني. دونك نستناو شوية حتى يكملوا ويحضروا شوية. اللي ميكرو بتاعه مش محلول يهز يديه باش نحلوا له الميكرو. درج كيري سي بون. اي بن سعيد سي بون. ايا فيت مو ان سيني بالله تاع مزية. ملاك تسمع فيا ولا؟ c'est bon, monsieur. سي بون هاي صافا هاي. مهدي بعفيف. سيفا مسيو نسمع فيك. مريم سي بون. وسيم الميكرو صافا. بون سي بون هاي. مريم فيت مو ان سيني حل الميكرو بتاعك وسكره. سي بون هاي. مهدي بعفيف. سيفا بون هاي مسيو. فوالا. أصيب الهوال. اي اي تخبلسي. ميكرو متاعك محلول ولا؟ ها باش نحلك الميكرو. الميكرو متاعو مش محلول بالله يهز يديه. دور اشكيلي افا سي بون هاي. مسيو جماعة السيونس ما وي حابش يدخل لهم اليوم. ها ما حابش يدخل لهم اليوم جماعة السيونس. ولا ما سمعتها بالله. قلت لك مسيو جماعة السيونس ما حابش يدخل لهم اليوم. علاش؟ ما لا هاني نعرفش. فما هاني دور اشكيلي دخلت. اي انا درة. ها انا درة يا مسيو. علاش انا شكون اخر عنده مشكلة؟
فرح بلوم. فرح. عسلامة مسيو. سي بون. اي سي بون مسيو. ما دخلوش هكا موجودة. ما دخلوش مسيو. انا دخلت من الايميل اللي تبعث لي خاطر اليوم ما حبش يدخلنا. هكاكا. اي هاني قلت لهم ديجا. باهي مالا ديباني روحك خاطر جمعت نفس اليوم بعثت هو بيدو. اي هو بيدو اما احنا ما نجمناش جماعة سيونس ندخلو. باهي. مسيو. مسيو. أصيل الميكرو نتاعك محلول ولا لا؟ سي بون. سي بون هاي. ريج الانجليزي وين؟ مسيو قالوا لك ابعث لنا الايدي نتاع السيونس. لا هوني فيه اليان هو راهو. اي خاطر اليوم ما نجموش يدخلوا بيه. باهي. علاش ما تدخلوا بيه مرة أخرى كيف باهي تو نشوف هاي. شكون مازال تو؟ يا فرح وآية. آية ترابلسي. وي مسيو. شكون مازال تو؟ انتوما كيفاش دخلتوا تو انتوما؟ دخلنا بالليان اللي على اليمين مسيو. اي جوستومون تو هاني ما فما شكون قال لي ما نجمش ندخلوا. انا برشا من سيونس دخلوا. قال جماعة سيونس ما نجموش تدخلوا. علاش؟ لو ميم ليان هو بيدو. بون شكون مازال تو لنا من اريج ويني اريج الانجليز مازال تو؟ سارة سلامة وجماعة الكل. Alors, on commence. هنا الحر شبيك qu'est-ce qu'il y a؟ شبيك؟ سيرين الحمامي الميكرو مسكر. وائل زوميت. سيرين الحمامي تسمع فيا؟ سيرين. ترى حل الميكرو نتاعك سيرين شوف. وي مسيو نسمعك. سي بون هكا هو. وهنا الحري سي بون qu'est-ce qu'il y a؟ هنا.
Tu as levé la main, انت هنا هزيت يديك. باهي. Alors, est-ce que je peux commencer? اقرا اي اون كومونس على بركة الله. هاي بسم الله. اي ترابيزه تسمع فيها؟ أنا أسمع فيك monsieur. هاي اقرا الفاريابل aléatoire قدامك. Variable aléatoire sur un espace probabilisé fini. Exemple d'approche. Un sac contient 2 jetons rouges, 2 jetons jaunes et un jeton noir indiscernable au toucher. On tire au hasard et simultanément 2 jetons du sac. Le tirage du jeton rouge fait gagner 2 points. Celui du jaune fait perdre 3 points. Et le tirage du jeton noir rapporte 0 points. On désigne par grand X le gain algébrique positif ou négatif. نسميه احنا نسميه كاع الجبريك خاطر لازم يكون بوزيتيف ونيجاتيف. راه هذاك الجبريك بلا بوزيتيف ونيجاتيف. réalisé en une partie, déterminer les gains possibles et les probabilités correspondantes. Donc, احنا قلنا un sac contient 2 jetons rouges. Le sac deux jetons rouges, 2 jetons jaunes, jaune, hein? 2 jetons jaunes, oui, et un jeton noir. Le rouge qu'on a, pardon, لحظة بركة نحط l'énoncé باش نراو مع بعضنا. B. Donc, on a un sac contient 2 jetons rouges. Allez, ça va être donc la réponse. B. Donc, 2 jetons rouges, 2 jetons jaunes et un jeton noir, indiscernable au toucher. Le jeton rouge, il fait gagner plus 2. 2 points. Le jaune, il fait gagner combien؟ ما يضرش الجون. ها؟ Fait perdre 3 points. يظهر وما يظهرش الجون عندك. واش بك داير؟ Donc, le jaune fait perdre قداش؟ moins 3. Donc, le noir. 0 point. Le noir, qu'est-ce qu'il fait? C'est 0 0 point. 0 point. Ben. On zine par X, le gain algébrique. Tout d'abord, ça je crois quel est le cardinal de E, l'univers. On tire
simultanément 2 jetons du sac. Quel va être le cardinal de E? On tire simultanément. قاش عندي من جيتون عندي 5 اي باش يكون سي 5-2. C'est 5-2. 2 اللي هو يعطي 10. ترى شكون نجم يقول لي يعطيني لونيفير دو سيت اكسبيريونس بالضبط اكزاكتومون شو هما لي ديفيرون تيراج بوسيبل ترى فما لي كا بوسيبل الكل روج روج Rouge, jaune. روج جون Rouge, noir. اي وجون جون نسيتها أي. انت روج روج وروج جون Rouge, ومن noir. بعد وروج نوار دونك 5 حسب ما تقول انت مش هكا ها باش نكتبهم لك اياه جون جون ومن بعد الجون روج والنوار وهكا ولا ومن بعد الجون Jaune, noir. هذو هما 1 2 3 4 5 كيفاش تقول لي 5 واحنا عديناهم 10 الغوج الاخرى مسيو سيناه صحيت اكزاكتومون فهمت ايه ولا انت عندك 2 روج اي 2 جون اذا كان مش تقول لي انت روج روج وروج جون وجون جون وروج نوار وجون جون هذوما 5 هذوما 5 بينما احنا قلنا لو كاردينال دو او يقال 10 دونك ناقصين محاولات شو من ناقصين سيدي ارز كيفاش هاو كيفاش جي انا كتبته بالعاني راهو دونك الروج الاولى مع الجون الاولى من بعد الروج الاولى مع الجون الثانيه من بعد الروج الثانيه مع الجون الاولى من بعد الروج الثانيه مع الجون الثانيه دونك لو موديل نتاع الروج جون فما 4 منه صافا نو تويكا الروج والنوار الروج الاولى والنوار الوحيده الروج الثانيه والنوار الوحيده تويكا فما تو جون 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 اي جون من بعد الجون الاولى مع النوار والجون الثانيه مع النوار الوحيد ترى نعدوهم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 هذا هو لونيفير او دونك هذه فيه لي كا بوسيبل الكل احنا قلنا توا على كل جيتون روج نربح 2 بوان كيف نجبت انا 2 جيتون روج تفضل لي قاش من بوان هذي هذه بلس 4 صافا ونو تبع فيها ها وي يا اي فوالا الروج جون الروج تربح 2 بوان والجون تخسر 3 بوان دونك الروج والجون موان 1 موان 1 موان 1 وموان 1 الروج والنوار الروج تربح 2 بوان والنوار توتاليكا بلس 2 بلس 2 الجون والجون كل واحدة موان 3 تولي موان 6 الجون والنوار موان 3 et ensuite moins 3 ça va ou non alors j'ai نكتب انا توا les valeurs prises par grand X le X c'est quoi X le gain algébrique sans quoi sans plus 4 donc بالنظام moins 6 moins 3 moins 1 2 et 4 ce sont les gains algébriques possibles ce sont les gains algébriques possibles. Ça va ou non? Ben, allez les gars, on note ici, on note x de E, les valeurs prises par grand X sont moins 6, moins 3, moins 1, 2 et 4. C'est l'ensemble des valeurs prises par grand X. Le gain algébrique في حد ذاته
شو باش نعمل له؟ اذكر هذايا فيه روج روج، هذيا روج جون، وهذيا روج جون. بعد روج نوار، روج نوار، بعد جون جون، جون نوار، جون نوار. 1 2 3 4 5 6 7. Voilà. هذيما ce sont les gains possibles. On a plus 4, ensuite moins 1, plus 2, moins 6 et moins 3. Le gain algébrique apparaît comme étant une application. هذا l'univers E, وهذا c'est l'ensemble R. C'est une application grand X. Au tirage RR, j'associe le gain plus 4. Le rouge jaune, moins 1. Le rouge jaune, c'est moins 1. Le rouge jaune, c'est moins 1. Et c'est encore moins 1. B. Le rouge et le noir, plus 2. Rouge noir, plus 2. Jaune, jaune, c'est moins 6. Jaune noir, c'est moins 3. Ou jaune noir, c'est moins 3 aussi. Donc, avec le gain algébrique avec, vous m'entendez, Walé? Hein? Est-ce que vous m'entendez? Oui, monsieur. Le gain algébrique apparaît comme étant une application. Grand X apparaît comme étant une application de l'univers E dans R, qui à chaque événement élémentaire, j'associe un seul réel. Application. Donc, le gain algébrique, on l'a assimilé à une application de l'univers E dans R, qui à chaque événement élémentaire, qui associe un seul réel. Ben, maintenant, je m'intéresse aux déterminer la question, déterminer les gains possibles, ça y est, et les probabilités correspondantes. Je vais considérer maintenant les événements suivants. On considère les événements suivants. Hello. Les événements suivants. Grand X égale à XI, avoir un gain algébrique égal à XI. Où les XI où il m'ajoute, fait que les valeurs قلناها moins 6, moins 3, moins 1. شو هما les valeurs شو الآخرين 2, 4 je crois. هكاك. Moins 6, moins 3, moins 1 et 2, 4. Ben, تنجمش تقول لي à quoi égale l'événement هذا؟ ايش فيه؟
l'événement grand X égale à moins 6. مناش متكون من les événements élémentaires اللي يربحوك moins 6 points. يعني أنا تو فما seulement le jaune هو الوحيد l'événement élémentaire اللي يربحك moins 6 points algébriquement bien sûr. donc فيه هذاك هو فيه le jaune et le jaune. L'air grand X est égal à moins 3. Je fais l'événement grand X égal à moins 3. Je mets les événements élémentaires اللي يربحوك moins 3 points. هما jaune تفاعلوا معايا بالله. هما jaune والnoir والjaune والnoir. Puis donc deux événements élémentaires. فيه jaune والnoir وفيه jaune والnoir. باهي تويك l'événement grand X égale à قداش؟ احنا قلنا moins 6 moins 3 moins 1. اش فيه grand X égale à moins 1؟ En rouge, le moins 1 rouge 4 مرات هكا ولا؟ donc ça fait le rouge plutôt قداش moins 1؟ rouge jaune voilà rouge jaune pardon rouge jaune 4 مرات. rouge jaune oui rouge jaune rouge jaune rouge jaune. Grand X égale à قداش توا 2 grand X égale à 2 فيه شنو grand X égale à 2 rouge noir فيه rouge noir noir ou rouge noir rouge noir وفيه rouge noir. وش مازال توا 4 grand X c'est égal à 4 فيه l'événement rouge un 5 de temps فيه un seul événement élémentaire rouge. donc l'univers نتاعنا تقسم ولا اش فيه؟ قسم الإيفيرم 1 2 3 4 5. شو باش نعمل توا احنا؟ باش نمشيو نلوجو لي بروبابيليتي. ما هو قال لك في السؤال déterminer les gains possibles et les correspondantes, c'est-à-dire la probabilité de gagner 4 points, etc. moins 6. Ben, باش نعمل grand X c'est égal à moins 6. قداش من événement élémentaire يربحني moins 6 points؟ فما un seul كيما تشوف فيه. فما le jaune الوحيد. donc قداش probabilité نتاعو؟ 1 sur 10. Ça va ou non? Hein? Oui. C'est bon. Ben, P de grand X, c'est égal à moins 3. هو قال يعطيني les gains possibles. Les gains possibles, سميتو أنا l'ensemble des gains possibles. هو l'ensemble de grand X. On a noté X de E. Allez. Voilà. Alors, moins 6, moins 3, moins 1, 2, 4. Ce sont les gains possibles. Donc, je vais là où la probabilité de chaque gain. P de grand X égale à moins 3. Le moins 3 fait 2 événements élémentaires. Mais la H, 2 sur 10. P de grand X égale à combien, Tawa? Moins 1. Le moins 1 fait 4. 4 sur 10. P de grand X égale à 2. Ça fait 2 sur 10. Et finalement, P de grand X égale à 4. C'est égal à 1 sur 10. Nous avons cherché les gains possibles et les probabilités correspondantes. On a déterminé la loi de probabilité grand X. Donc, on dit qu'on a déterminé
la loi de probabilité de grand X. On résume ces résultats. احنا في الجو هذايا يندرى بالنسبه لك انت فيما يخص اللعبه هذه. شو الفرق بين الغوج جون الاول ولا غوج جون الثاني ولا غوج جون الثالث ولا غوج جون الرابع؟ كلهم كيف اللي خاطر كلهم يخسروا معناها يربحوا كالجبريكمون موان 1 بوان. لو جون نوار et le jaune noir كيف كلهم يخسروك moins 3 ولا يربحوا كالجبريكمون moins 3 points. Donc on résume ce résultat. Finalement on a fait le jeu هذايا ما يهمنا كان les gains possibles هما شنوما et les probabilités correspondantes. On résume ces résultats dans un tableau dans lequel figure quoi? Les gains possibles avec les gains possibles اللي هما X et Y et les probabilités correspondantes Finalement هذا اللعبة ايش يهمك فيها تو انت؟ ايش يهمك فيها؟ سي بو امبورت انه يربحك موازان كلهم كيف. دونك ها باش نعمل التابلو هذايا. يعني هذا التابلو ايش فيه؟ هذوما الزيكس اي وهذوما قلنا احنا سميناهم لي بي اي لي probabilités correspondantes. شو هما لي غان بوسيبل؟ moins 6 moins 3 moins 1 2 et 4. La proba de moins 6 c'est 1 sur 10. T'as le moins 3 2 sur 10. C'est un résumé. Le gain égal à moins 1 c'est 4 sur 10. 2 sur 10 et ensuite 1 sur 10. Voilà. كانت لاحظت شي حاجه توا لنا هذه التوتال كانت تجمعهم انت تلقى لو توتال ايغال 1 1 plus 2 3 3 ou 4 7 7 ou 2 9 9 ou 1 ça fait 10 sur 10 égale à 1. علاش لو توتال ايغال 1 ترى les événements هذوما grand X égale à moins 6 union grand X égale à moins 3 union grand X égale à moins 1 union grand X égale à 2 union grand X égale à 4. معناها grand X égale à moins 6 هما c'est l'ensemble des événements numéraires qui font gagner moins 6 points. Ça va ou non؟ هذه كتبهم قبليك هذايا مش تطلع لك l'univers E كامله ها؟ تسمع فيا ولا ساعه؟ اي مسيو اي اسمع فيا. Voilà. Donc, la réunion de tous ces événements, avoir un gain égal à moins 6, un gain égal à moins 3, نلقى tous les événements élémentaires, نلقى l'univers E. Donc, le P متاعهم هذايا توا. Donc, et en plus, les événements grand X égale à XI, inter grand X égale à XJ, sont incompatibles avec XI différent de XJ, mais l'ensemble moins 6, moins 3, moins 1, 2, 4. معناها وقت اللي ناخذ انا deux événements quelconques, grand X égale à moins 6 ولا grand X égale à moins 1, jamais كتلقى événement élémentaire يربحك في نفس الوقت moins 6 et moins 1, jamais de la vie. معناها les événements هذوما sont incompatibles 2 à 2. Ce qui fait البروبا نبقى نفسر علاش في التوتال يقال 1. Donc كي تعمل انت P de grand X égale à moins 6 plus P de grand X égale à moins 3 plus P de grand X égale à moins 1 plus P de grand X égale à 2 plus P de grand X égale à 4 je crois تلقاه égale à combien? Moins 6 moins 3 moins 4 c'est égal donc c'est égal à 1. إذا بالنسبة لك أنت كي تعمل
le tableau de la loi de probabilité de grand X كيف تجمعهم تلقى 1 اجي اقول لك une remarque اذا كان le total égal à 1 مش معناه انت راك à 100% صحيح تعرفش علاش اغزر هذايا باش تشوف قدامك تو بعد نفسخوا هذوما اكس اي وهذوما لي بي اي moins 6 moins 3 moins 1 2 et 4 ها واش نعمل 2 sur 10 غلطة 1 sur 10 غلطة 2 sur 10 غلطة 1 sur 10 غلطة و sur 10 لي فالور كلهم غالطين والتوتال باقي ايجال 1 كي تجمعهم الكل التوتال يقعد ايجال 1 اذا التوتال ايجال 1 مش معناها 100% كالكولكم تاعك صحيح اذا انت ثابت دونك سي بون اما اذا التوتال مش ايجال 1 راك فوزيت سوري سيغتان الكالكول نتاعك سي فو فهمتوها صح ولا فهمتوا الرمارك هذه ولا Oui, monsieur. فوالا دونك كي تعمل لا لوا اللي عملته توا اللي عملته الكل لا يتسمى لا لوا دو بروبابيليتي دو غراند اكس والتابلو عملته سي ان ريزومي سي براتيك معناها بعد نورمالمون تخف غادي لا لوا هاك غاديك اللي عملته بالتابلو هذاك سي ان ريزومي خاطر تفا فاسيليتي من بعد لو كالكول دو ليسبيرونس et de ce qu'on appelle le variance. Ben, نتعداو توا دونك هذايا لو تابلو اللي فوق التابلو هذايا اللي فوق bien que le total c'est égal à 1 واضح نمشيو توا نعاود نكمل تفضل اقرا هي فماش y a-t-il des questions tout d'abord تفضل اقرا ايه Soit E, P de E, P, un espace probabilisé fini. On appelle aléa numérique ou variable aléatoire définie sur E toute application grand X de E dans R. L'ensemble X. Une variable كيما قبليك اللي عملتها هيك اللي في الكام تاعنا لو غان جبريك لو غان جبريك يظهر c'est une application هذه c'est une application هذيك grand X de E dans R qui à chaque événement élémentaire associe un certain réel. Donc c'est une application معناها كل élément de l'ensemble de départ عنده une image une seule. Ben, allez-y, X2 اقرا. L'ensemble X2 égale l'ensemble X1, X2, Xn, image de E. Voilà, هذوك كيما moins 6, moins 3, moins 1 و 2 و 4. Image de E par X. Donc, نسميوها l'ensemble des valeurs prises par grand X. Oui. L'événement oméga appartient à E. Oméga appartient à l'univers E. Ouais, tel que X de oméga égale à X de I est noté grand X égale à X de I. كيما grand X égale à moins 6. مناش متكون من grand X égale à moins 6. متكون من un seul événement élémentaire اللي هو le jaune. كيما le grand X égale à par exemple 4 متكون مناش grand X فيه هذايا le grand X par exemple وين هو grand X égale à moins 1 هذا متكون من rouge jaune متكون من 4 événements élémentaires. باهي l'application P indice grand X de X de E dans 0,1 qui à chaque gain associe sa probabilité définit la loi de probabilité de grand X. Ce que j'ai fait عملت انا توا هذه هالابليكاسيون هذه عملته توا تخش عليها عندي ابليكاسيون منين ابليكاسيون oui هذه c'est comme si c'était une application c'est comme si c'était une application de X de E
moins 6, moins 3, moins 1, 2 et 4 dans l'intervalle 0,1. Quel élément je lui associe sa probabilité? 1 sur 10, 2 sur 10, 4 sur 10, 2, etc. فهمت؟ Donc, moins 1, مشيت 1 sur 10. Le moins 3, مشيت 2 sur 10, هي و2. Le moins 1, مشيت 4 sur 10. وال4 مشيت 1 sur 10. Ça va؟ هذيك هي اللي حكى عليها هو بي انديس grand X اللي احنا نحكيو شكون ابيل لا لوا دو probabilité. متفاهمين؟ دونك هذه ما فهمش. Donc, l'application P indice grand X de X de E dans 0,1, qui à chaque valeur prise par le grand X associe la probabilité correspondante, définit la loi de probabilité de grand X. الدرس كله مبني على l'exemple هذا راه. Alors, remarque اللي قلتها les événements grand X égale à XI كم نقرا هي؟ Les événements grand X égale à X de I forment un système complet d'événements. Donc, P de grand X égale à X1 plus la probabilité de grand X égale à X2 plus probabilité de grand X. Grand X égale à XN, c'est égal à la somme des probas égale à quelle vérification avec. Ben, le fonction d'opération باش ناخذ لها ردها في باش نعملها من بعد les fonctions d'opération. نقراو mathématique. اقرا ايه. Soit E, P de EP, un espace probabilisé fini et grand X un aléa numérique. On appelle fonction de répartition de X l'application de F. اقرا هذيك باش نخليها في الاخر هذيك. اقرا espérance mathématique d'un aléa numérique. L'espérance mathématique. Espérance mathématique d'un aléa numérique. Définition, soit E, P de EP, un espace probabilisé fini et X un aléa numérique défini sur E, tel que X de E égale l'ensemble X1, X2, Xn. On appelle espérance. لا لحظة برك أيه. هذوك ce sont les valeurs prises par grand X كما في l'exemple بتاعنا moins 6 moins 1 وكيف اللي شفناهم الكل. تفضل. On appelle espérance mathématique de X le réel noté E de X défini par oui égale la somme de I égale à 1 N de X fois PI. Bon, peut-être qu'on parle mais فهماش les définitions. أخذ l'exemple. كم نقرا remarque ça قبل. Dans le cas où l'aléa, dans le cas où l'aléa numérique X désigne le gain à un jeu de hasard, on dit que le jeu est gagnant si grand 2 de X supérieur à 0. Si l'espérance mathématique de X est positive. Lorsque tu calcules l'espérance mathématique d'une variable aléatoire grand X, tu es positive, donc vous dites que le jeu est gagnant. Et dès qu'un E de X négatif, le jeu est perdant. Ou dès qu'un E de X égale à 0, le jeu est équitable. نرجع بيك للاسبيرونس ماتيماتيك اش معناها دون لا براتيك. احنا ما عملنا تو نكتب هذه اسبيرونس ماتيماتيك. ناخذ ليكزامبل هذا. l'espérance mathématique voilà هذه اللي عملناها توا. باهي هذا ليكزامبل تاع قبليك باش تلوج الاو دو اكس ليسبيرونس ماتيماتيك دو اكس اش نعملوا او دو اكس l'espérance mathématique de x égale moins 6 fois 1 sur 10
moins 6. ما هيش تقول لك الفورمول ساعة قبل نكتبها لك باش تنجم تراها. ال E de X égale somme I من 1 حتى ال N de XI fois PI. Fois P de I. Ben, donc, P de grand X égale à moins 6, E de X plutôt, égale à la première valeur, moins 6, Fois 1 sur 10. 1 sur 10, plus 3 3 fois 2 sur 10. fois 2 sur 10, plus moins 1 fois 4 sur 10, plus 2 fois 2 sur 10, plus 4 fois 1 sur 10. 4. Si j'ai le calcul, moins 6, moins 6, moins 4, plus 4, ensuite plus 4. Il colle sur 10. Moins 4 plus 4, moins 12 plus 4, ça fait combien? Moins 8 sur 10. C'est négatif. L'espérance mathématique, donc, l'oula في l'oula, plus الثانية في الثانية, etc. تحت بعضهم تقاهم. C'est comme ça qu'on calcule E du X. Le E du X négatif, donc ce jeu est défavorable pour le joueur. Je معناها l'espérance mathématique en fait. C'est le gain algébrique moyen qu'on espère avoir après avoir effectué un très grand nombre de parties. D'accord? مش تلعب لعبة اثنين وتقول دونك اللعبة ذي مربحة ولا مخسرة. لا، لازمك تلعب برشا لعبات باش تعرفها ندرا وتلوج لو دو اكس تحكم بها. نعاود الجملة. L'espérance mathématique, c'est le gain algébrique moyen qu'on espère avoir après avoir effectué un très grand nombre de parties. Lorsque X désigne un gain à un jeu de hasard, un jeu de hasard. Le E de X désigne, voilà, E de X, et le gain algébrique moyen, et le gain algébrique moyen qu'on espère avoir après avoir donc effectué un très grand nombre de parties. Un très grand nombre de parties. Voilà. هذيك l'espérance mathématique d'une variable aléatoire. نمشيو توا هذيك l'espérance mathématique صحيح. نمشيو توا نقراو الفاريانس. هاي variance et écarté. كمل اقرا. Théorème et définition. Soit E, P de E, P, un espace probabilisé fini, et grand X, un aléa numérique défini sur E. On pose grand X de E égale l'ensemble X1, X2, Xn. On Donc, appelle variance. ce sont les valeurs prises par grand X. On appelle variance de grand X le réel noté V de X, défini par V de X égale à E, X moins E de X au carré. faut dire, les deux premières formules sont compliquées شوية. امشي للأخرى. هذيك البراتيك. Écart de type هذيك. لا. La formule de V de X, variance. V de X égale somme. La somme de I égale à 1 jusqu'à N de X de I au carré fois P de I moins E de X au carré. Au carré. Dans la pratique, où l'écart type, il y a la racine carrée de la variance. Je dis que la pratique, dans la variance. Comment on calcule la variance de X? Le plus important, la variable aléatoire, il y a la loi de probabilité.
la variance de x توا. اسكو باش نعملوه في دو x égale. دونك هذيك moins 8 sur 10 قلنا égale الأولى au carré moins 6 au carré fois شنو fois 1 sur 10 plus شكون نجم كامل ترى moins 3 au carré fois 2 sur fois 10 2 sur 10 plus moins 20 au carré moins 1 au carré fois 10 4 sur 10 plus 2 au carré fois 2 sur 10 plus 4 au carré fois 1 sur 10. مشاكاو moins l'espérance mathématique اللي عملناها قبليكا moins 8 sur 10 le taux au carré. وتعمل calcul نتاعك بالcalculatrice. C'est comme ça qu'on calcule la variance. D'accord? معناها كان تحب انت تساوي 36 9 fois 2 ça fait 18 plus 4 plus 4 fois 2 8 plus 16 الكل sur 10 moins هذيك 8 moins تولي moins 4 sur 5 تولي moins 16 sur 25 والكالكول من بعد عملوا. C'est comme ça qu'on calcule la variance. هاك شفت تو انت le plus important c'est que التابلو هذاك اللي احنا نقولوا له le tableau de la loi de probabilité. الاخرين الكل سي دور calculatrice. L'écart type du x, l'écart type du x, le sigma du x, هي la racine carrée de la variance. متفاهمين؟ Bon, y a-t-il des questions pour le moment? Hein? واضح ولا؟ Oui, monsieur. نكمل. كمل. هات نعملوا توا اكزامبل. ليك لوا بنوا مازال. شوفوا لي numéro 2. Exercice numéro 2. الدرس هذا لا فاريابل aléatoire. البي فايده فك الديبي اللي عملته تو فك ليكزامبل دابروش. اش معناه فاريابل aléatoire؟ البي فايده في هذاك. هات ليكزامبل هذا. B. أقرأ. Dans les casinos américains, Dans les casinos américains ainsi que dans les foires en Allemagne, on trouve souvent le jeu de dés suivant. Un joueur choisit un des chiffres 1, 2, 3, 4, 5 et 6. On jette 3 dés. Si le nombre choisi sort une fois, 2 ou 3 fois, le joueur gagne une, 2 ou 3 fois sa mise plus celle-ci. Sinon, il perd sa mise. Plus celle-ci. Dans les casinos فاك الجو نتاع الروليت تلقى لعبه يتلوح 3 دي انت تشوازي النيميرو من 1 حتى ل 6 وهو السيد يلوح لي 3 دي تميز ساعه قبل باش نجم تلعب انت نقول احنا باش تحط انت باغ اكزومبل ان دينار شويه ان دينار اما كوميم ان دينار وتختار نيميرو مثلا لو 6 لوح هو لي دي لو كان لو نيميرو 6 ظهر مرة برك انت تياميز انت رهنت على النيميرو 6 لو كان ظهر مرة برك ما كنتي حطيت دينار ولا تربح دينار بخلاف فلوسك. اذا كان النيميرو 6 ظهر مرتين خاطر هو باش يلوح 3 دي باش تربح 2000 بخلاف فلوسك. اذا كان النيميرو 6 ظهر 3 مرات باش تربح 3 مرات تقاش فلوسك. واذا كان ما ظهر حتى مرة النيميرو 6 باش تخسرك الدينار نتاعك. سافا او نو؟ انت كيف تسمع اللعبه هذه حسب اعتقادك انت هالجو هذا غانيون بور لو جوور ولا اسكو سو جو بالسمع وكاو اسكو سو جو اي غانيون وي حسب رايك انت لو جو هذايا حسب ما نسمع هكا خاطر امكانيه الربح برشا يا نربح مره قد فلوسي يا مرتين يا 3 فما امكانيه وحيده لو كان ما ضر حتى 6
هنا الحر سي بون هنا توا هنا كان الميكرو نتاعها هاني حليتك هاني الميكرو وي باهي ترى باش نعرفوه لو جو هذايا قال لك اون ابيل اكس لو غان الجبريك دو جوور بور اون ميز دو ان دينار سو جو ايتيل غانيون باش تعرف انت لو جو غانيون ولا يلزمك تلوج l'espérance mathématique de cette variable aléatoire. باهي ترى نلوجوها تو اول حاجه في الفاريابل aléatoire نلوجوا على شنو ce qu'on appelle oui les valeurs prises par grand X. تنجمش تقول لي شو هما les valeurs prises par grand X ce qu'on note على احنا x de e ترى قول لي ترى les valeurs prises par grand X هو السيد باش يدفع دينار اسمع فيها ولا شو الامكانيه تاع الربح نتاعو moins 1 2 3 الدينار يخسرها دونك موان 1 يربح دينار يربح 2000 يربح 3 مش هكا هذوما لي كان بوسيبل وقتاش يخسر موان 1 اذا كان هو راهن العدد والعدد ما ظهرش في حتى دي وقتاش يربح 1 اذا كان هو راهن العدد والعدد بتاعو ظهر له مره برك فك لي 3 دي ينسي دو سويت دونك لي فالور بوسيبل خاطر هو دفع دينار هذوما لي فالور بوسيبل دو غراند اكس باش نمشيو نلوجو سكون ابيل لا لوا دو probabilité de grand X déterminant la loi de probabilité de grand X. اش معناها chercher la loi de probabilité على كل gain باش نمشي نلوج لا probabilité نتاعو هنا صافا مريقله هنا الحري سي بون صافا هاي باهي نمشيو نلوجو على بي دو grand X égale à moins 1 P de grand X est égal à moins 1. شكون يحب يعملها P de grand X égale à moins 1 اش معناها P de grand X égale à moins 1 معناها الدينار خسروا تسمع فيها ولا سو كي في لو نيميرو اللي هو راهن عليه ما ظهر حتى مره في اليدي في الدين الاولاني ظهر كل شيء الا النمر نتاعو احنا نقولوا احنا هو راهن على النيميرو 6 شو جاب لو نيميرو لو دي نيميرو 1 شو جاب حاولوا تفهموا معايا بالله هو من A ل 5 هو صحيح دونك قش من شوا 5 على 6 دي الثاني كيف 5 على 6 والاخر 5 sur 6 ça fait 5 au cube على 6 au cube ça fait 125 قداش 6 au cube تجي 6 au cube 210 زعما قداش 216 هكا باهي توا P de grand X c'est égal à combien à 1 اش معناه grand X égal à 1 النيميرو 6 اللي هو راهن عليه باكزومبل ظهر له مره برك اذا تولي 1 sur 6 5 sur 6 والاخرين 5 sur 6 au carré مش هكا اي استنى عاد ولكن انا ومنهم اللي جاب النمر نتاعو فما 3 دي هما دونك فوا شنو حسب اعتقادك انت C'est 1 2 3 c'est 3 1 le C3-1 هو c'est le choix du dé qui porte le numéro choisi, le numéro choisi par choisi. Voilà. D'accord, donc, il y a 3 possibilités. Il y a le dé l'ouleni, il y a الثاني, il y a الثالث. Donc, le calcul chiat, je suis en train de chercher la loi de probabilité. اللي هي متكونه ماش
من لي فالور بوسيبل 72. قداش تجي؟ 5 sur 72. 5 sur 72 على بالك ثبت الكالكول خاطر ما يجيش تغلط sur 72. باهي تويكا P de grand X égale à 2. Le grand X égale à 2 ايش معناها؟ لي نيميرو 6 اللي اختاروا ظهر مرتي كل ما يظهر 1 sur 6 صحيح ولا؟ فوا 1 sur 6 وفي الدي الثالث ما ظهرش دونك 5 sur 6 سافا او نو؟ اي تسمعوا فيها؟ لو نيميرو اللي هو لو نيميرو اللي خطروا ظهر في 2 دي وانت عندك 3 دونك باش تختار 2 دي من 3 سي لو شوا هذايا سي لو شوا des 2 dés qui portent le nombre préféré, le numéro choisi par le joueur. Donc, le calcul chart le calcul 5 sur 72. fois 1 sur 6 au carré fois 5 sur 6. Chichi, tawa 5 5 sur 72. 5 sur 72. 72. Oui, P de X égale 5 sur 72. Loula, P Égale de à- grand X. Égale à 1, Les 25 sur 72, mais 5 sur 72. 25. ثبت الكالكول أي بالبوكلي 25 sur 72. 25 sur 72 hein. أي 25 sur 72 والاخر صحيح 5 sur 72 الاخر اي صحيح. Donc, P de grand X égale à 3. P de grand X égale à 3. معناه le numéro اللي اختاروا مثلا 6 ظهر في 3 دي. Donc, كل دي قداش 1 sur 6 والاخر 1 sur 6 والاخر 1 sur 6 ça fait 1 sur 6 au cube. Vous savez combien? 1 sur 216. احنا توا nous avons déterminé la loi de probabilité de grand X. كملنا. C'est pratique de présenter ce résultat dans un tableau. هاو التابلو هذا. نجي نقول أنا la loi de probabilité de grand X est donnée par le tableau suivant. Le tableau suivant. Je fais le tableau. نحطوا فيه les valeurs prises par grand X, اللي هما ديما نسميهم XI, ونحطوا فيه les probabilités correspondantes. Donc les gars, مش les gars, les valeurs moins 1, قداش الآخر؟ 1, 2 et 3. ونخليو بلاصة هذيك للتوتال pour vérifier. Alors, on a le moins 1, ça fait 125 sur 216. L'autre 1, 25 sur 72. 2, 5 sur 72. Ou 3, 1 sur 216. اجمعها بالله s'il vous plaît بالcalculatrice. اجمعها. يجيو 1 monsieur. يجيو 1 donc Oui. le calcul est bon. donc اجي اقول لك ما احنا قلنا اذا كان التوتال يقال 1 اذا انت ما كسبت في كالكولك والتوتال يقال 1 ما تفرحش برشا. اما اذا كنت ثابته والتوتال يقال 1 دونك سي بون. امتى تقول تشك في روحك؟ مش شك 100% غلط اذا التوتال ما يطلع لكش 1 راك 100% غلط في الكالكول.
سي بون. باهي هنا الحر اللي معاش ها باش نحل لك الميكرو بلا شوف لي الميكرو تحلك ولا. باهي هذه دونك عملنا ليسبيرونس ماتيماتيك دو غران اكس. باش نشوفوه الجو هذايا باش انت تو بالحق باش تعرف روحك تلعب في اللعبه ذي ولا ما تلعبش. دونك وقت اللي هو يقول لك تفضل هيا شارك قول له لحظه برك نعمل الكالكول نتاعي. ترى نمشيو نلوجوا الاو دو ليسبيرونس ماتيماتيك هذه الاو دو اكس. تفضلي هاي شكون حاب يعملها؟ هاي Moins 1 fois moins 1 125 sur 216 125 sur 216 plus 1 بلس fois 1. عايش قلت لك التابلو وقت الواحد يعمل يولي براتيك على الاخر. بلس 2 fois 5 sur 72 plus 3 fois 1 sur 216. اش تلقى الكالكول هذا بالكالكولاتريس؟ Moins 19 sur 216. دونك ثبتوا بلا واحد اخر moins 19 sur 216 اللي هو négatif. Donc je vous conseille de ne pas participer. Donc ce jeu est défavorable pour le joueur. Et défavorable pour ديما le joueur. راهو كي نقولوا احنا E de X positif معناه le jeu est favorable pour le joueur. ديما pour le مش pour le maître du jeu. donc ليك انت اللي قاعد يلعب. donc هذه كان تحب انت تلوج الفاريونس سي با لا بين دو لا كالكولي. في دو اكس ايكال قداش؟ وي فيت في يقول عليها بغيت نعمل Moins 17 كالكول. sur 216 مش moins 19. قداش؟ moins 17 sur 216 17. اي انتم عملتوا الكالكول مش سي با غراف. moins 17. المهم نيجاتيف. الفاريونس تراه فيت في ما غير نعملوها الكالكول نتاعها. وي تفضل شكون حاب يعملها؟ الفاريونس وي moins 1 au carré fois 125 sur 125 216 plus 1 1 au carré fois 25 sur 72 plus 2 au carré fois 5 sur 72 plus 3 au carré fois 1 sur 216 et moins 17 sur 216 au carré. 216 au carré ou le calcul بعد براسي. والl'écart type sigma du x هي la racine carrée de la variance. هذه فيما يخص variable aléatoire, l'espérance mathématique, variable aléatoire, la loi de probabilité هي البفايدة. d'ailleurs في البريم أكثر سؤال فيه نوت هو الفاريابل aléatoire, la loi de probabilité. على x de e عندك ديما 0.25 وعلى كل بروبا هذوما عندك اسافوار يا اما 0.25 ولا 0.5. دونك اكثر نوت هو لا لوا دو بروبابيليتي هذيك. نمشيو توا نرجعوا شفنا هي كارتي فاريونس. نمشيو لاخر فقره بيان سور باعتبار اذا كان فونكسيون بارسون باش نرجع لها. سي سكون ابيل لا لوا بينوميال. اقرا توا كالعاده كانت على اي رتحوا شكون يحب يقرا ولا كانت تحب هي تقرا ميساج. هاي لا لوا بينوميال. لا تفضلي شكون يحب يقرا؟ ريج الانجليزي ما دخلتش. ها وي شكون يحب يقرا؟ تحب تكمل ايه؟ ميساج monsieur اقرا. ريج وين ريج؟ ما جاتش ريج ما دخلتش. نعرفش. باهي مش مشكله بتات. تفضلي. On considère une expérience aléatoire formée de n épreuves répétées qui satisfont aux conditions suivantes. Chaque épreuve ne donne لحظه بس سيل بلي دقيقه ايه. في الدرس البروبابيليتي ثم 3 محطات رئيسيه اللي هما ديما نقولهم انا. تلميذ كيف يقرا ينونسي
يلزمو ملي لونسي يفيق كون هذيك كونديسيونيل، يلزمو يفيق كون هذيك توتال، ويلزمو يفيق كون هذيك سي اون لوا بينوميال. الكونديسيونيل والتوتال شفناها في الدرس اللي فات. توا اللوا بينوميال شو المؤشرات نتاعها؟ المؤشرات نتاعها يلزم يكون عندك اون اكسبيريونس متكونه من بليزيور épreuves répétées. Donc, اقرا ايه بشوي بشويه. On considère une expérience gélatoire formée de n épreuves répétées. تفضل. qui satisfont aux conditions suivantes. Chaque épreuve شنو هما les conditions suivantes? Oui. Chaque épreuve ne donne lieu qu'à deux issues exclusives. L'une notée S appelée succès, l'autre notée E appelée échec. Le constant enseigne la probabilité petit p du succès, respectivement Q est lié à 1 moins P de l'échec, est la même pour toutes les épreuves. Les épreuves répétées sont identiques et indépendantes les unes des autres. هذوما les conditions تاع l'expérience اللي قالك متكونه من plusieurs épreuves répétées. مثال بسيط باش انت تنجم تركز. On considère une urne qui contient des boules rouges et des boules multicolores كيما نحب. يقول لك l'expérience هي شنو؟ On tire successivement avec remise 3 boules du sac. هذه l'expérience tirée successivement avec remise 3 boules du sac متكونه من une épreuve باش تعاودها 3 مرات. شنو هي l'épreuve élémentaire؟ On tire une boule. Donc l'expérience ككل tirage successif de 3 boules avec remise اللي هي عباره على une épreuve tu tires une boule وترجعها وتعاودها 3 مرات. كيفاش بدك انت tu considères l'épreuve élémentaire on tire une boule de l'urne وقت اللي تجبد كوره من اليورن يا تطلع لك حمراء يا ماهيش حمراء. الحمراء تسميها سكسي ومش حمراء تسميها شيك. باش تقول لي كومون بريسيزي لو سكسي؟ السكسي يحدد من السؤال بيدو. لو كان هو يقول لك باغ اكزومبل déterminer le nombre de boules rouges. صافا؟ واضح مش واضح؟ لا سي با كومبري. وي تفاعلوا معايا. Oui, monsieur, c'est clair. باهي. سواء اكس دونك وقتها نجبد انا باغ اكزومبل اون بول روج هذاك يعتبر سكسي. باغ اكزومبل انا توا باش نعمل اكسبيرونس اون تيغ سكسيسيفمون اي 3 افيك ريميس 3 بول دو ساك. يا اما ما نجبد حتى كره حمراء وقتها جي اوبتونو 0 سكسي. يا اما كره برك حمراء وقتها جي اوبتونو ان سول سكسي. يا اما 2 بول روج 2 سكسي يا اما 3 بول روج 3 سكسي. باهي هات نخدم لك كمل اقرا بعد نمشي لك ديكزامبل. Soit x la variable aléatoire donnant le nombre de succès réalisés au cours de ces n épreuves. La loi de probabilité de x est donnée par pour tout cas appartient à l'ensemble 0, 1, 2, n. On a p de grand x égale à k égale à c de n. nk تاكل دينا برومون هذاك p l'absence k 1 moins p l'absence n moins k. Tandis que grand x suit une loi binomiale de paramètres n et p. Bon, كلام هذا مازال يقعد نظري. ها l'exemple هذا ناخذوا l'exemple هذا numéro 3 باش نحلوه. Alors, on considère l'expérience gélatoire suivante. On lance 3 fois de suite un dé.
dont les faces sont numérotées de 1 à 6. Donc, l'expérience, on lance 3 fois de suite. On lance 3 fois de suite un dé dont les faces sont numérotées de 1 à 6. Soit x la variable aléatoire donnant le nombre de fois où la face qui porte le numéro 1, la face qui porte le numéro 1, apparaît. Déterminer la loi de probabilité de grand X. ايش نعمل توا؟ اذكر ايش نعمل. اللوا بالمية لازم تكون اكسبيريونس متكونه من ايبروف ريبيتي. شنو هو الايبروف هذه؟ شنو هي الايبروف؟ نجي نقول on considère l'épreuve élémentaire suivante. شنو هي ترى؟ on lance un dé cubique une fois. On lance un dé cubique une fois. هذيك اسمها épreuve élémentaire. الكلام اللي جاء في الديفينيسيون نفسر فيه sur l'exemple. épreuve élémentaire une fois. والاكسبيريونس ككل هي متكونه من اللونسي هذا تعاودوا 3 مرات دي فاسون ايدونتيك انديبوندونت. نمشي لك ليبروف إليمونتير باش نعملها سكون ابيل لاناليز نتاعها. لاناليز وقت اللي tu lances le dé cubique تو السؤال شو قال لك؟ soit x la variable aléatoire donnant le nombre de fois où la face qui porte le numéro 1 هذه كنسميها اس. دونك السكسي يحدد من الكيستيون بيت. نجي نقول وقت اللي جو لونس لو دي كوبيك يا اما لو نيميرو 1 يظهر يا اما ما يظهرش، يا اما ظهر الان يا اما ظهر عدد غير الان. وي اون ابيل succès S le numéro 1 apparaît. Immédiatement, نمشي نلوج على P de S. Petit P égale P de S. بعد ما حددت شنو هو السكسي نمشي نلوج البروبا نتاعو. هاي قداش P de S؟ Oui, avoir le numéro 1 هو عندي un seul 1 من 6 1 sur 6. Ça va ou non? أنا تو كملت من l'analyse. On répète maintenant l'expérience il y a 3 fois. قل لي أنت quelles sont les valeurs possibles de grand X? شو ما grand X? Le nombre de fois où la face qui porte le numéro 1 apparaît. سامحني. هاي وقت اللي tu lances le dé 3 مرات شنو نجم تلقى؟ يا حتى مرة ما ظهر يا ظهر مرة يا مرتين يا 3. مو احنا on va répéter l'expérience 3 fois. هاوني الاكس من 0 حتى الان. On va répéter هذيك nombre de répétitions. Nombre de répétitions de l'épreuve. De l'épreuve élémentaire. B. شو معناها grand X égale à 0؟ شو معناها grand X égale à 0؟ معناها الأولاني échec نكتبها S بار. الرمية الأولى ما جابت حتى 1 S بار، الثانية S بار والثالثة S بار. دونك قداش P de grand X égale à 0؟ هاي تفضل. قداش من إيشيك؟ قداش من سكسي؟ كاملة تحاول تسألوا معي. قداش من سكسي؟ خاطر باش نفهمك الفورمولا هذه شفتها
الفورمولا ذي باش نرجع لها. الفورمولا هذيك شفتها الكا باش نفهمها لك سور ليكزامبل. نجيك هكا اهون شوي. قداش بي دو غران اكس ايكال 0؟ لو غران اكس هذاك راهو يعد لو نومبر دو سكسي. ماني عندك اكس ايكال 0 معناها 0 سكسي. فك 3 رميات، فك 3 رميات، قداش من سكسي جبت؟ بالله تفاهم معي، اللي فاهم الحكايه يتفاهم معي. فك 3 رميات قاش من سكسي؟ حتى السكسي. وي حتى السكسي هكا ولا 0 سكسي. فك 3 رميات 0 سكسي. السكسي بقداش يتكلف السكسي؟ مش قلنا ب 1 sur 6؟ هنا 1 sur 6 على بسونس 0. وقداش من اشيك؟ كلهم اشيك. ليشيك بقداش ليشيك؟ دونك نكتب قداش ليشيك؟ 1 moins 1 sur 6. moins 1 sur 6 fois à la puissance 3. Donc تولي C3 0, 1 sixième à la puissance 0, 5 sixième à la puissance 3. Donc يعطي 5 sixième à la puissance 3. خاطر هذيك تعطي 1 وهذيك تعطي 1. هذايا grand x égale à 0. تويك grand x égale à 1. moi احنا قلنا les valeurs possibles de grand x هما 0, 1, 2, 3. le nombre de succès كيما نقول مثال ان جوار باش يشوت لي 5 بيلانتي، يا ما يماركي حتى بونتو يا يماركيهم الكل. اكزومبل مثلا grand x égale à 1. nous avons obtenu un seul succès. كيفاش يكون ترى؟ يا الاولى سكسي والثاني لا والثالث لا، صحيح ولا؟ والا الاولاني رمي الاولى اشيك، الثانيه وي والثالثه اشيك. اسمع، والا الاولى اشيك، الثانيه اشيك، والثالثه سكسي. هذا غران اكس ايكال 1. تنجمش تقول لي قداش بي دو غران اكس ايكال 1؟ بي دو غران اكس ايكال 1. فك 3 رميات نتاع دي نجحت مره برك. صحيت نجحت مره برك في 3 رميات نجحت مره. دونك فما رميه من 3 نجحت فيها. و 1 sixième. دونك انت عملت نجاح واحد تولي 1 sixième à la puissance 1. وقداش من اخفقت بالمره؟ اخفقت مرتين. دونك 5 sixième. لا هذيك على بسونس 1 au carré. هذيك 1 sixième على بسونس 1. دونك تولي هذيك تعطي 3 fois 1 sixième fois 125 sur 36. الكالكول عندي فيه تولي 3 fois 125. عمل لي الكالكول كان تنجم sur 36 fois 6 218 ظهر 125 sur 72. 125 sur 72. هذيك بي دو غران اكس. والاخرى شو تجي؟ الاخرى بي دو غران اكس ايكال 0 125 على 216. 216 216 pardon sur 216. Ben, توا بي دو غران اكس ايكال 2. غران اكس ايكال grand x égale à 2. Monsieur, le grand x égale à 1, 125 sur 72. Oui. Calcul غلط. 125 sur 72. قداش؟ 125 sur 72.
6 au carré حطيتها 125. Alors فرح بلوم انا الميكرو نتاعك محلول. Oui. Monsieur, 125 sur 72. انهي Le P de X égale à 1. moi هي c'est 3 1 sixième à l'absence 1 ou 5 sixième au carré. Tous les 3 fois 1 sixième, 25 sur 36. 3 fois 25 dit 75 على 36 fois 6 dit 36 fois 6 moins 216. ما كنت كاتبها غلط كنت كاتبها 125 انا. اي الريزولتا فينال يعطي 25 sur 72. اي مش مشكل خليها كيك سور 216 خلي باش نسمعها. باهي توا grand x égale à 2. ايش فيها grand x égale à 2 تراه قول لي عليها. فيها 2 succès و 1 échec. قديش من سكسي عندك انت؟ اش حاجه من سيموف ولا من 3 تولي سي 3 2 فوالا في شنو فوا 1 سيزيام والسكسي قلنا ب 1 سيزيام مرتين فوا 5 سيزيام 3 fois 5 sur 216 تولي 18 لا تولي 15 sur 216 15 sur 216 واخر واحده هي grand x c'est égal à 3 grand x égale à 3 شو grand x égale à 3 ترى des 310 succès كلهم سكسيات donc قداش p de grand x égale à 3 oui égale c3 3 نجم ما تكتبهاش C3 3 خاطر انا قاعد نابليكي لك في الفورمول راهو خاطر دون لو كا جينيرال تجيك صعيبه شويه 1 sixième à l'absence 3 fois 5 sixième à l'absence 3 0 معناها والزيرو شنو هي الزيرو هي؟ الزيرو هي عباره على 3 موان 3 الاخرى à l'absence 1 ما كتبتهاش انا هذيا à l'absence 1 والان شنو هي ذيك 3 موان 2 سافا او نو والاخرى هايك مو باش تلقاها مطابقه للفورمول باش تكتبها لك الفورمول هذيك عباره 3 موان 1 وهذيك عباره 3 موان 2 وهاو الفورمول دون لو كا جيرال اللي انا قاعد نطبق فيها توا هي هذه بي دو غراند اكس سيت ايغال ا كا هي سي ان كا البي à l'absence K 1 moins P à l'absence N moins K. La formule est j'ai appliqué sur l'exemple. Vous avez cherché la loi de probabilité de grand X. Donc, X, la variable aléatoire donnant le nombre de fois où la phase qui porte numéro 1 apparaît, détermine la loi de probabilité de grand X. On l'a cherché. Quelle détermine la loi de probabilité? Les valeurs prises par le grand X et les probabilités correspondantes. Ben,
إذا هات نعاود نرجع للوا بينوميال. المؤشرات نتاع الوا بينوميال لازم يكون عندك وانت تقرا فينونسي تحس فما اون اكسبيريونس متكونه من بليزيور ايبروف ريبيتي. يعطيك يلمح لك، يعطيك كلمه فينونسي تدل على الريبيتيسيون و لانديبوندونس دي ايبروف. اش معناها؟ باغ اكزومبل في الدين الاولاني البروبا نتاع الان هي ان سيزيام، وفي الرميه الثانيه البروبا ما تتبدلش تقعد ان سيزيام. La probabilité du succès reste la même pour toutes les épreuves répétées. هذيك اش معناها لانديبوندونس. كي تحس في اللونسي نتاعك فما اكسبيريونس متكونه من plusieurs épreuves répétées, vous dites je suis dans le cas d'une loi binomiale. Une loi binomiale, c'est une variable aléatoire qui donne toujours le nombre de succès réalisés. بعد ما تكمل les épreuves الكل تشوف روحك قداش جبت من سكسي. هذيك تسمى une loi binomiale. باهي انا شي واضح هكا توليه؟ سي كلير و نو؟ ديت لو موا. واضح مسيو. واضحه باهي. مع العلم راه باش نقول الناس الكل هذا الكل باش تعاود في القسم راه عم باش تجيك انت باش تجيك خفيف في القسم. اقرا توا espérance mathématique et variance d'une loi binomiale. كمل اقرا شكون كانت اي كمل اقرا. Soit X un aléa numérique qui suit une loi binominale de paramètres n et لا p. لا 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 لوا بينوميال. ما فهمش علاش ديما ذي في كل عام يقولوها بينومينال. une loi binomiale. Ah, binomial. بينوميال مش بينومينال، بينوميال. اي كل عام يغلطوا فيها الكلام مش مشكل. Soit X un aléa numérique qui suit une loi binomiale de paramètres n et p. On a E de X. لحظة برك. une loi binomiale عندها deux paramètres. شنو هما les paramètres؟ n le nombre d'épreuves répétées ou le p la probabilité du succès. في كل loi binomiale لازمك تطلع les deux paramètres هذوما. l'épreuve répétée هو يقول لك عليها في اللونسي. انت دورك باش تحدد شنو هو السكسي، والسكسي يحدد اترافير لا كيسيون. من السؤال يتحدد السكسي. اون فوا حددت السكسي سي كوا تمشي ايميدياتمون تمشي تلوج على البروبا نتاعو تسميها بيتي بي. ولاو عندك دو بارامتر. شو هو لافونتاج نتاع التلميذ يلزمو يفيق بها لوا بالميال؟ كان كنت هي لوا بالميال وانت فقت بها. Vous avez une formule هي ذي P du grand X égale à K كنت تكتبها. Elle vous donne toutes les probabilités. ما عادش عندك مشكلة في تلويج البروبا قداش. طبق الفورمول نتاعك. ثانيا باش تمشي تلوج على l'espérance mathématique والفاريانس on n'a plus besoin de faire le tableau اللي عملناه قبليك de loi de probabilité. أكمل أقرأ. L'espérance mathématique d'une loi binomiale E du X égale N fois P. Hey? Et de X égale N fois P et fois 1 moins P. fois 1 moins P. مثلا جيو الاكزامبل نتاعنا هذه توا اللي كنا نعملوا فيه. هذه ترى نلوجوا على E du X. L'espérance mathématique du X. ما هي اللوا binomiale نحن نقولوا احنا X لنا X suit la loi binomiale de paramètres n égale à 3, nombre d'épreuves répétées, nombre d'épreuves répétées. Et petit p égale à Kadesh, 1/6, c'est la proba du succès. Kadesh le E du X, l'espérance mathématique du X, il y a n fois p égale à 3 fois 1/6 égale 1/2. قداش الفاريانس دو اكس هي n fois p fois 1 moins p معناها 3 fois 1/6 fois 5/6. Ça fait combien? 15 sur 36. ما عادش كي نعمل قبليك الفورمول الاخرى الاسبيرونس ماتيماتيك فهمت كيفاش؟
هذه او كاري فوا هذيك بلوس هذيك او كاري فوا هذيك حتى نكملها موان ليسبونس ماتيماتيك ما عادش نعملوها فورموليك في الواب من الاسهل برشا واللي كارتيب تقعد هي بيدها سي لا راسين كاري دو لا فاريانس. هذا اكزامبل على اللوا بينوميال. باهي في الكور نتاعنا مازال عندنا وين صافا نمشي توا نرجع سكون حبيت الفونكسيون دي فارياسيون خاطر ما تجيش خليتها في الاخر. توا انا بالنسبه لي انت كتلميذ باش تبي تخدم ديزيكسيس على الفاريابل الياتوار تنجم تخدم توا ما عندكش حتى اشكال اون اتوندو حتى واحد يزيد يدعم هذوما دو ريبارتيسيون للفونكسيون دو ريبارتيسيون دو فاريابل الياتوار. Fonction de répartition. Définition. Soit E, P de E, P, un espace probabilisé fini, et grand X, un aléa numérique. On appelle fonction de répartition de X l'application F de R associée à l'intervalle. مش associé. De R dans 0,1. Grand F. Qui au réel A associé F de A égale à P de X inférieur ou égal à A. باهي ديفينيسيون هكاك نتصور مش مفهومه برشا باش نعمل اكزامبل توا. هذا الاكزامبل اللي خدمنا به الكور كامل محسوب. باهي سواء اكس l'alien numérique احنا نقولوا variable aléatoire والا alien numérique les deux dans la loi de probabilité est donnée par le tableau suivant. اللي خدمناه في اول كور. Déterminer la fonction de répartition de grand F et donner sa représentation graphique. هاي تراه نجيو منا نطبقوا définition. L'application grand F de R dans 0,1. هذا l'axe réel اغزر هذا l'axe réel من المنفيني حتى البلس l'infini. حتى البلس l'infini. Les valeurs قلنا -6, -3, -1, 2 ou 4. Je vais prendre un réel quelconque. Un réel quelconque. ينجم يكون يا إما لنا الA. Premier cas, l'A appartient à l'intervalle moins infini, -6 ou le -6 ouvert. F, l'application de R. Alors, tu dois chercher l'image de n'importe quel réel. قديش F de A حسب الديفينيسيون هي P de grand X inférieur ou égal à A. لحظة برك. L'événement grand X inférieur ou égal à A يقصد به les valeurs prises par grand X qui sont inférieures à ce A là. فماشي une valeur de grand X inférieure à A هذاك هما les valeurs de grand X. هاي هذه وهذه وهذيك والكاتر. هذوك ما ce sont les valeurs possibles de grand X. كيف تاخذ انت un réel A qui appartient à l'intervalle moins l'infini -6 فماشي une valeur de grand X inférieure ou égale à A فماشي شكون حاب يتفاعل معايا؟
ما فهمناش. ما فهمناش. دونك ليفينمون هذايا grand x inférieur égal à A هو l'ensemble vide. على خاطر les valeurs de grand x هما ce sont les seules valeurs moins 6, moins 3, moins 1, 2 et 4. كي نقول لك x inférieur à grand x inférieur à A بمعنى les valeurs de grand x qui sont inférieures à ce A الأحمر هذا اللي انت ترى فيه. ما فماش حتى valeur de grand x inférieure à A qui تقال A appartient à l'intervalle moins infini moins 6. Donc P de l'ensemble vide c'est égal à 0. توا باش نقول A لنا le A باش نعمل عملية بالياج le moins 6 نقول لك ما خذيتهاش توا le moins 6 ناخذها وال moins 3 ouvert وتشوف من بعد تلقى روحك tu as balayé R tout entier. هاو الA نتاعي وين توا؟ إلي لا الA غادي الA إلي لا به الA لين نحيه توا. نجمش تقول لي توا انت نورمال تولي تفهم توا اكوا تيغال اف دو ا في الحاله هذه باقي حسب الديفينيسيون P de grand X inférieur à A. Quelles sont les valeurs de grand X؟ اللي هما اصغر من A والA ما بين moins 6 و 3 هنا حتى لا ماذا بيا تفاعلوا معايا. Les valeurs de grand X هما الخضر اللي عملت بالاخضر كي تقال A غادي ما بين moins 6 و moins 3 هنا الفالور دو X اللي يصغر من A هي moins 6 الوحيده هي P de grand X c'est égal à moins 6 اللي هي تعطي 1 sur 10. توا الA appartient bon le moins 3 ما خذيتوش توا باش ناخذو moins 3 وال moins 1 ouvert. À quoi égale f de A كالعادة بحسب الديفينيسيون هي P de grand X inférieur à A. أغز الA نتاعي وين توا؟ أغز الA نتاعي وين؟ مش باين الستوم تاع moins 3 و moins 6. صحيت بالضبط. الA باش تولي لنا أغز الA وينه؟ أي أنهم لي فالور الخضر اللي هما قبل A ها باش نحكي لك بالألوان. لي فالور الخضر اللي هما أصغر من A le moins 6 و moins 3. Donc تولي P de grand X est égal à moins 6 plus P de grand X c'est égal à moins 3. وإحنا عاملينه P de grand X égale à moins 6 1 sur 10 و P de grand X égale à moins 3 هي 2 sur 10. Donc تولي sur 10. ونكمل وصف ثنيتي حتى لي جو ديكري R tout entier. الA وين موجود تو؟ le moins 1 ما خديتوش قبليك تو باش ناخذو le moins 1 و 2. هيا ماذا بك تخدم وحدك توا اعطيني f de A. f de A égale P de grand X inférieur à A. أنهم لي فالور دو grand X اللي هما أصغر الA لنا توا وليتها الA وليتها هنا. هاو الA وين؟ ما بين هذيك الA. تفضل. أنهم لي فالور الخضر اللي هما أصغر من A. moins 6, moins 3, moins 1. P de grand X égale à moins 6 plus P de grand X égale à moins 3 plus P de grand X est égal à moins 1. احنا ما العلم هذا قد جيناه ولا جمعناه مقبليك ولا مش هكا هاني قبل moins 2 جولي 3 dixièmes plus P de grand X égale à moins 1 4 dixièmes ça fait 7 dixièmes. قال لاحظتش كل مرة نزيدوا فالور على جمعناه قبليك ما فيها ولا ها؟ Oui, monsieur. P de grand X في الكا هذايا اف دو اش خذينا الاف دو اللي قبل وزدناه الفالور نتاع 2 هذه توا الA appartient 2 ناخذها وال4 ما ناخذهاش. قداش الاف دو A ايجال كالعادة P de grand X inférieur ou égal à A. الA نتاعك توا اغزر وين توا
الآ متاعك ولا لن؟ الآ الأخرى نحاها. هاي أنهم لي فالور الخضر يقبل الآ بي دو غراند إكس. P de grand X égale à moins 6, plus P de grand X égale à moins 3, plus P de grand X égale à moins 1. هذيك كل عملنا يقبل لك مش هكا. شو لقينا هذيك 7 sur 10 ونزيدوها P de grand X égale à 2 اللي هي جديدة تو. Donc ça fait 7 sur 10 plus ta X égale à 2, 2 sur ça fait 9 sur 10. وأخيرا أغزل الآ وين ولا توا؟ الآ ولا غادي il a dépassé le 4. كي تجي تثبت انت فوالا توا الA appartient à 4 plus l'infini. F de A égale à quoi? P de grand X qui est العادة inférieur ou égal à A. تفضلي. P de grand X égale à moins 6. أنا les valeurs de الخضر اللي هما أصغر من A كلهم. Donc plus P de grand X est égal à moins 3 plus P de grand X égale à moins 1. Avec عملناه plus P de grand X égale à 4. Donc c'est égal à 9 sur 10 plus 1 sur 10. C'est égal à 1. Vous avez déterminé la fonction de répartition de grand X. How تكتبها كيفاش تكتبها توا؟ أغزل اف دي الكونكلوزيون تاعك توا. لا كونكلوزيون تكتب هكا اف دو ا ايجال تفضلي 0 إذا كان رجع لك الصفر. إذا كان الأ appartient ريزومي أنت راك مش لازم تعملها توا هذه كملت أنت. moins l'infini moins 6 ouvert. C'est égal 1 dixième إذا كان الأ appartient à moins 6 fermé ou le moins 3 ouvert. C'est égal 3 sur 10 إذا كان A appartient moins 3 fermé ou le moins 1 ouvert. بعد 7 sur 10 إذا كان A appartient moins 1 fermé ou le 2 ouvert. Vous me suivez, hein? 7 sur 10 إذا كان A appartient à 2 fermé ou le 4 ouvert. وأخيرا est égal à 1 إذا كان A appartient à 4 plus l'infini. عس على الآ متاعك إلى décrit R tout entier من المول الفيني حتى plus l'infini. هذيك تسمى la fonction de répartition de la variable aléatoire grand X. هو قال لك représenter cette fonction. تختار repère هذايا باهي. تحط فيه les valeurs. Sur l'axe d'abscisse تختار unité et sur l'axe des ornières تختار unité واحدة أخرى. باهي. وهذه ناخذ دونك موان هذه moins 1 هذه 1 يعرضون les valeurs 1 2 4 moins 1 moins 2 moins 3 moins 4 moins 5 et moins 6. باهي. إذا كان A appartient moins 6 moins l'infini حتى moins 6 الF de A قداش F de A؟ ها؟
الاف دو ا باش تكون زيرو. زيرو، وهذه من ناحيه. اذا كان ا بارتيان موان 6 موان 3 الاف دو ا يقال 1 ديزيام. ساعه قبل كل شيء ساعه يمنيت هذه نحطها 1 ديزيام 2 ديزيام 3 ديزيام 4 ديزيام 5 ديزيام 6 7 8 9 et 10. انت تاخذ باغ اكزومبل تاخذ الكارو هو 1 ديزيام، هذه 1 ديزيام ما نحط كان لي فالور. باهي اذا كان ا بارتيان موان 6 موان 3 الاف نتاعها ديما 1 ديزيام. وين هي موان 6 موان 3؟ من موان 6 حتى الموان 3 الفالور نتاعها هاي هذيك فيرمي وهذيك اوفير. فونكسيون كونستانت في كل انترفال تسمى هذيك، تسمى فونكسيون اسكالي. اذا كان ا بارتيان موان 3 موان 1 الاف يقال 3 ديزيام. وين موان 3 موان 1؟ هذه 1 ديزيام وهذيك سي 3 sur 10. وين توا تجي لنا 3 sur 10 هذه فيرمي وهذيك السامبول نتاع اوفير. إذا كان A appartient توا à moins 1 2 7 sur 10 هذه 4 5 6 7 هذيك 7 sur 10 فالور هذيك 7 sur 10. هاي من موان 3 حتى للموان 1. لا عملنا هذيك موان 3 موان 1 من موان 1 ل 2 من موان 1 ل 2 هذيك موان 1 حتى تمشي ل 2. Fonction constante. Vous comprenez ou là c'est activement? Hein? Vous m'entendez ou là c'est? Oui, monsieur. Ben, إذا كان A appartient à 2 4 9 sur 10 هذه 9 sur 10 وين 2 4 هذه دونك تولي هذيك مسكرة وهذيك فيرمي. وإذا كان A appartient à 4 plus l'infini تولي يقال 1 هاوني وهذيك مسكرة. هذيك c'est la représentation graphique de la fonction de répartition تسمى هي fonction en escalier. En escalier. Voilà. هذا هو دونك الدرس نتاع variable اللي كملناه. Je résume un peu. Si vous permettez, variable aléatoire هي شنو؟ عندك une expérience aléatoire. On applique à cette expérience un certain jeu avec on l'identifie à une variable aléatoire. La variable aléatoire, c'est une application, mais l'univers dans R. يعطي مجموعة des valeurs, ce qu'on appelle x de E. باش تمشي تلوج la loi de probabilité على كل valeur de x تمشي تلوج la probabilité correspondante. وتمشي تعمل le tableau la loi de probabilité اللي عملناها قبليك. Voilà. Une fois عملت le tableau de la loi de probabilité, l'espérance mathématique سهلة والفاريانس كيف كذلك ليكارتي. واللوا بالميال الشروط نتاعها يكون عندك اكسبيريونس متكونه من plusieurs épreuves répétées. كل épreuve عندها seulement 2 issues. واحدة تسميها سوسي حسب الشيك حسب لينونسي والاخرى تسميها ايشيك. فوالا ان شاء الله وفقت في الحصه هذه وان شاء الله انتم تكونوا فهمتوا. وي هو لا محل تفضل. مشي الدرس نتاع البروبابيلتي هذايا بركه واش معناها نخيط نحاول لا هكاو هذا تو احنا بالنسبه لي اديستونس انا كملت البروجرام تاعي الكل اغزر لي هذا الكل راهو باش نرجعوا القسم نهار الاثنين اللي حواليه الكل باش نعاودوه خاطر فما شكون ما حضرش فما شكون ما ينجمش يكونكت الله اعلم على ظروفه. دونك لازم تعاود. لافونتاج تاع اللي حضر باش يكون الحقيقه فاهم هو ديجا كيف اللي يعاود في حاجه يعرفها وحتى الريبيتيسيون باش تكون مش بالثقيل برشا في الخفيف الاغلبيه دي زيكزارسيس. هذا هو توا كملنا توا جوردي ان شاء الله بالتوفيق ان شاء الله ربي معكم. هكا. ميرسي.
هاي باي باي إلى ميرسي اللقاء. مسيو. شيء طيبة. مسيو. عايش. شيء طيب. شيء طيب استمع.